Sané prasama, wata kali kalantik, desti piuh pranjana. Ino nakana inggih mrangké maparang lawan sira. Sang Hyang, titiang sané mangkin ngantang Raden Sang Hyang. Nah, Raden, Raden, ngajak makejang. Mai, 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 mila. Kal tangkil ring sasuhunan lautan, lautan. Anak liak cenik mrangké, mrangké kali kemarin. Nanak wacuk katikanang sayang sisya Kresna. Ngarani kanang amrek bulan, amrek sungsang kabo raja. Awi siati sono muka, aswajeng asudompong. Muang patokan sisya liak mesti teluh terang jana. Muang kiana sabnyan sira buntu berpalaya. Medek minta sih warung braha. Ri padanira kabeh. Sira yang maha putu berawi. Yang apa ingat itu? Nah, jani ada baos Ida Sasuhunan, nah, aden-aden ngajak makejang. Pang dina né jani pesan, Nyai ngiring Ida Hyang Betari, nunas ida ring Ida Hyang Betari. Nyai, ngiring kena pusing. Wani ogah, tegak diri. Di sini tu nampak tadi kanan sini kaya minta seh warung berapa? Segera, waduh, waduh. Nampak tadi kanan sini. Iya. Maha Hyang Ningsih. Dewi majujuk, Dewi. Sayung sira pada. Dewi majujuk. Ora tulen sira kalika dateng. Kemudian juga kikite maru dadi kanan sira. Iya. Pakaian sira Diah Ratna Kambun natané diparayuh udah ri padani pada kepadani. Yan kabini dadi sigra-sigra. Waduh, matur ingandi kelawan sira pada kabadani. Tangkil lawan siang. Yan makan sigra-sigra, pada matur, pada kabadani. Wah, ulun, waduh, koyang benar. Elok, gedung, ini. Ngapun? Ana wong dibayar saking lewat. Hyang Batari. Aja punapa kita? Anak sedek menangkil mari kenang. Waduh. Waduh, Hyang Batari. Ampun. Alamak. Dipraya tangkil lawan sira. Gerak, betul, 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 betul. Iya, Ratna Kanggo. Ajang kenapa aku kita marah mereka lagi? Singgih pakulun Paduka Betari. Yan sesina Paduka Betari, bekakan ikanang padukuran lawan sira anak inganika. Apan anda maka satuan sira Diah Ratna Kama. Wata kateganang sira Windu Bajra kateganang Siwa Ganu. Beparaya ngepet atinira Diah Ratna Kama. Yan sanang sisia, apan sampun paweh panugrahan. Mangké gelar akan ikanang pangarehan rengkapendek, ikanang pasraman Pasundan. Di matemahan menadi pawian iwara, pasilem ning lebu, maka pakerem ikanang mu, padiang apa inganika? Nah, adén-adén mangajak makejang, wani Ida Sasuhunan suba polih panugrahan ring Ida Hyang Betari. Jani suba édéngan gegelaran ini dadi apa? Bisa. Men kéngkén nyai, ngiringin apa sing? Yan mangkana sida pada amet ikanang ungguanté. Nah, yan kéto lautan-lautan lo. Jemak-jemak apa nyai tepeng nyai jani? Olih wara condong barengan olih, olih. Awas sing sisia né makejang. Soalnya sih, soal kan senang. Wah, wajah. Tadi kamera aku senang. Wah, wajah pangastuti nira Diah Ratna Kama.